Lanjut aja kali ya. Kita masih ada dari Fadel Arfad nih. Semangat mas sampai subuh. Wak wak wak, jangan dong. Gue kan juga butuh istirahat. Besok masih ngajar lagi. Apa nih? Dikasih apa gue? Kok dari thumbnailnya GTA ini? Tapi ada tulisan ingatan kosmos. Waduh, apa nih? Wah, gokil. Ingatan kosmos pop-punk. Ada-ada baik. Kalau kayak gini ini aman dari copyright lah ya. Jadi kita simak begini aja full screen. Sekalian full screennya full screen gimana kayak gini. Iya. Terus gue nggak kelihatan dong. Sisa saus ini gawat. Bacanya sisa saus apa sisa sose sih? Pokoknya gawat lah kalau udah urusan pop punk mereka rajanya. Kosmos yang indah pun terlihat begitu kesepian, bergoyang-goyang di dalam bening, hanya makan kupersembahkan, hanya ini Tuhan permohonanku. Mirip sama lagu rohani. Ingatan kosmos alias kosmos no kyoku adalah lagu barunya JKT yang langsung naik ke permukaan karena catchy. Dan ini di cover sama Sisa Sauce featuring Timon Sedap. Timon Sedap. Bahkan ini di channelnya Timon Sedap guys. Gue mau ngomong apa ya? Gak jadi. Dibikin half time. Genius. Sini masuk halftime pas. Tadi juga pas sih. Gue baru tahu bagiannya kayak gitu. Enak nih lagu. Asik dengan segala sinkop tutinya. So Senkyo Tane ini ngevote siapa bang? Saya ngevote salah satu dari antara tiga pilihan lah ya, 01, 02, atau 03. Kamu juga bebas ngevote siapapun. Saya ngevote Lesser Evil kali. Lesser Evil aja ya, Lesser Evil. Iya ya, kalau ngomongin So Senkyo, udah deh lagunya lagi habis. Gokil. Ingatan kosmos dibikin pop punk sama Sisa Sose featuring Timon Sedap. Bukan Timun Suri. Oh, beda lagi kali. Maaf ya guys. Dari tadi banyak motor mobil berkeliaran. Jam berapa ini?